Tunin jong phat chomcha Hompi Tiger a kona kitilkhouna nei kit u hitin. Masapen a INM channel a nahung lut kit jal in chunga kipa thu kahin sei. Chuteng le hiti tobang video ho namu be ding theina dingin lungset tah in channel hi subscribe nahin bolpeh un lang. Chuteng le naloi napai koma jong share nahin bolpeh ding kahung taovin ahi. Mi minthang tahtah ho, ahilouleh mi len tahtah, mi thupi tahtah ho a kona alolhinnau thuguh ahol laitah eiho hiche ganhing gancha ho a kona kitilkhouna nei u ahin. Hijeh chun aban ban a hin kibol ding ahin. Kasei ma banga chu, chuho chu na miss louna dingin notification on jong nahin bolpeh dingin kahung taovin ahi. Tunia ganhing gancha kona masa a jong simi a kona kitilkhouna nei tauvin. Ivetna a le ganhing gancha ho jouse a kona hin lahdoh ding umin. Uicha hong khohoi ten ven kijildoh ding ahilouva, ahile kitilkhouna thei ahilouleh acha ven kitilkhouna thei ahilouleh sakol ven kitilkhouna thei jeng jeng ahi. Hijeh chun aban ban cha khin bol ahin. Tunia kibol ding jong hi lunglut tah a chaina gei na ngai ding kahin temin. Sapte thuchih khat chu nei peh siam tia le, "Lion is the king of animal kingdom, but tiger is the don of the animal kingdom," atiuvin ahi. Hiche don kiti English dictionary a kimu nung chun Mister akiti ahi. Hiche chini hon jong function thupi ho ahilouva le kut ho inei ding uva le Mister, Miss akilheng jin. Itobang ho kilheng ham iti ahile, a smart, kivon dan them ahilouva le hamji dan, paoji dan, thudonbutji dan them ho khu Mister ahilouleh Miss in akilheng doh jiuvin ahi. Tobang ma ngeiya chu hi tiger jong hi gamla ganhing ho gancha ho lah a dinga Mister ti ahi. Ahile hiti tobanga Mister ahilouleh don ahi theina hi ipi jeh ham? Hichea kona ipi jildoh thei um ham ti aban ban cha in vet ding u ahin. Hijeh chun apatna apatna chaina gei lunglut tah a ana ngai a, chuteng le ihin sei diu teng le kitilkhouna chomcha cha ihin nei ding u ahi. Apatna pen a chu hiche Hompi ahilouleh tiger hin achangseh in an neh ding aga kihol ji e kiti ahi. Hijeh chun ama hin adang Hompi adang dang ho che a an gahol ding chu poimo sah lou ahi. Achangseh a che ahi. Chuti bang ma ngeiya chu ihinkho uva hi phat jouse a iloi ipai in ikigotna ei support ding ahilouleh inu ipa ten phat jouse a eitosot ding inga ahi ahile, iti nama jongle mi pilhing ahilouleh ichanga idindoh lou lou ding. Hijeh chun ichanga thilbol ji dan, ichanga va ji dan kithem chu ngai in ahi. Eiho vang hi lentah tah hi nung um in jong inu ipa koma ikingai nalai. Ahinla kolte ho ivetna hin achapang chacha hiuvin. Hijongle amaho khun achangseh uvin ahilouleh mun chom gam chom a na atong pan ji tauvin. Hiche hin alungthim asulen in chuteng le lunglet apeuvin ahi. Ilung jong aletsah in changa thil kibol in chuteng le ani channa chun ilungthim sunga creativity jong adevelop in ahi, akhantousah in ahi. Changa thilbol ji dan, thil suhto ji dan jong hi ichan ham khat gei eikithopi uvin ahi. Hiche hi changa thilbol ji dan hi tiger hi akhatna pen a anei ahi. Channa chun tiger hi muntina um thei in ahi. Ama hi buhbang lah in jong aum thei, chuteng le gamsa lah in jong aum thei in ahi. Hichea kona ijildoh nom u chu ipi ham iti ahile, ikiseipi nom, kitilkhou nom nau chu hoilai muna um jongleu hen, um thei got, kilah thei got ngai ahi. Mi tampi hi sah langa um a le lhang lang hol, lhang langa um a le sah lang hol, tampi akium in ahi. Aumna a lunglhai theilou, umna nomsa theilou mi tampi um in. Hijeh chun kaseipi nom chu hi ahile, sah langa na um a nop nasah lou, lhang lang na ngai na ngai ahile, lhang langa um jongle chu nomsa deh pon nati. Ajeh chu anom lou chu na umna chu ahipon. Anom lou chu nangma nahi, nalunggel ahi. Hiche hi ahithei ahile, ipai lou uva ahile, hoilai muna um jongle, eima hi kifit lou ding, kium thei lou ding ahi. Athum channa hin, hiche tiger hi alungneng in ahi kiti. Ama hi athoh hah in. Hiche aman gancha ahilouleh ganhing aneh ding amat got teng ahin, olcha chan kangcha chan agem in ahi. Gamval lou, ahilouleh ngongkai val lou. Hiche chu tia chu abol ji teng ahile, akimat ji a hithei ji ahi. Amama akinoh teng le vang ganhing aneh ding ho akisujam ji ahi. Hitobang ma ngei chun eiho jong thil khat, ahilouleh gollhang khat, nungah khat hina jal in, Nungah khat hoisah uvin a chu jol pai jing. Ahilou le gollhang khat hoisah uvin a eijol le nop pai jing. Ti ho chu ibol a hi a le, iti na mang le, ikisuhmo ding ahi. Hiti chun acha in ne talou ati a, lo kikhu lou banga hi. Kichang talou hen, ahilou le, eia hi talou hen, iti teng a hen, kisihna tampi hung um ji ahi. Hijeh chun, hiche ho, hitabang thil ho a hi kichih thei ngai in, ol ol a kangcha cha kino val lou ding, mi jong hi study ngai ahi. Ngong ngong kai val lou ding, ahi bep cha khat na hi kisem ngai ahi. Ajeh chu, thei khat chu natucha man a chu, amin lou lai a nalo a le, naneh ding ahivang a tui deh lou ding ahi. Ahivang amin phat chan a nakilo a naneh a le, ahina ding bang tah a tui thei ding ahi. Hijeh chun, ipi hile, kino val lou ding, chuteng le aman jong man val lou ding. Ahi bep cha a hi, sethuh hat ding angai in ahi. Ali chan in, tiger hin, neh ding amat ding teng a ahi a, agamat got teng a, agep pet teng khu le, hiche ganhing amat got pa hi, hoilanga hung kihei ding ham, ti avel hi masa. Hiche langa hung kihei a le, hiti langa kadel, sah langa hung lhai tou va ahile, hitia kamat ding ti hi, akhotuh masa soh kei ahi. Hijeh chun, simi tia kon jong nanei ta, nasei tauvin. Simi ho chun, khal lai a chu chuh lai a neh ding akigontuh masa ahi. Hijeh chun nang le kei hinkho a jong ijildoh thei chu, thil hi kigon masat ding ahi. Lolhinna dinga kigonna a jong hi, ahilou le pachanna dinga kigonna a jong hi, eisumo ding chu um phot ding ahi. Inkote a kona ham, ahilou le sum le pai a, sum le pai jeh ham, ahilouva ahile, iloi ipai a kona ham, eisumo thei ding chu um phot phot ding ahi. Hijeh chun hiti tabang ho chu um teng ahile, iti kadonbut ding ham, iti kakidilpi ding ham, ahilouva le iti kakimaitopi ding ham, ti jong chu kigot masat ngai. Kigot masat louva le ahung lhun teng le athu oina kithem thei pon. Chuteng le hah jong hah jin ahi. Hijeh a chu kigot masat hin goljo theina ipi ve. Hiche hin, hiche hina pa hi tiger in anei ahi. Hijeh chun ama jong hi don ahi. Chule achaina pen in, tiger hin aneh ding hi anu ahin, chuteng le anou ho anehsah masat in ahi. Aman ane masa ngai pon ahi. Hichu angah jin gilkel hih jongle, amaho anu ho chuteng le anou te vang masat kahsen ane ngai pon ahi. Hiche hi ama le ama kipedoh a sacrifice kibol ahi. Hitobang ma nge a chun, ihinkho uva hin, hiche hi nu ten aha, inu teuvin aha bol mama jing. Ve in, nanu in, inu in athil neh khu adu lou man a eipeh ahipoi. Adu ahin, ahilou le agilkel lou man a aneh ahipoi. Amavang, kacha hi va masa hen, ahilou le kacha in atui ne masa hen, tia adu laitah jong khu eipeh doh jeh a, kadu poi, kaneh nom poi ati jeh a, hoitah a ikhona ahi ahile, hiche tiger hin ahi. Pasal ho sangin nute hin aha nei. Hijeh chun nang le kei jong nungah gollhang ahilou, minu khat, mipa khat ihina a, loi le pai khat ihina a, midang hi chance peh masat ngai, sacrifice kibol ngai ahi. Lekha khat a kimu chu ipi ham iti ahile, mihem khat athupi dan, chuteng le aloupi dan akihetna chu, sum le pai a, ahilou le athahat a thilbol theina a, mi a, athilbol pa chu ahipon, amavang, ama le ama mi hu dinga akipehdoh, ama le ama sacrifice akibolna ahung tam teng ahile, mihem hitobang mipa chu mi mantam, chuteng le mi thupi, mi loupi ati a kihe ahi, akiti ahi. Tua hung kisei hina ho jouse chu tiger in anei. Hiche a hi ama hi don, ahilou le Mister Smart, kaithei ahin gamla a. Hijeh chun nang le kei jong tiger a kon a hi jildoh thei tampi ahi. Adeh in deium tah khat chu ama le ama kisacrifice a, agil akel lheh vanga anoute ahilou le anu ho anehsah masa, jildoh thei tah khat ahi. Hijeh chun cheng khat cheng ni beh phatchompi diu katahsan in. Chuteng le chu tunia chomcha kitilkhouna inei nau hin tin. Kasei ma banga hitobang video ho na miss louna dingin notification bell nahin tah ngam pi ding kahung taovin. Chuteng le YouTube channel nanei ahi ahile, nahin share sah thei ahi, noi langa hi WhatsApp number kahin pe ding, nahin share thei ahi, chuteng le kong kahin share pi thei ahi. Ahinla view vang chu tam jing lou lam ahitai, ajeh chu kei channel jong kipan til kahi. Ipi hile nang thu ahi, nahin share ding, nahin share lou ding pa chu. Chu, Simite thusim a kona, Simite hina kona, kipunkhom thahatna, goljona ahi ti, najildoh jal uva chu. kibol ahin. Hiche simi teng jong nangailou lai a le description box a kahin pe ding ahin, nangai thei ahi. Ahilouleh video chaina lama kahin koi ding ahi. Nangai thei teng le. Hichan chun tin tunia, abana video thah a kimuto kikah uvin Pathen in umna mun cha in pe jing jing tauhen.